Suatu hari, di sebuah kota kecil yang ramai, hiduplah seekor kucing bernama Chico. Chico adalah kucing rumahan yang manja. Makanannya selalu disiapkan di mangkuk emas kecil, dan ia tidur di bantal empuk di dekat jendela. Tapi, semua berubah ketika suatu sore, Chico tanpa sengaja ikut masuk ke dalam truk pengangkut sayur yang sedang parkir di depan rumah majikannya. Truk itu berjalan jauh, dan ketika berhenti, Chico melompat turun. Ternyata, ia sudah berada di tepi hutan belantara. Wah, ini di mana? Bau tanah, bau daun, dan... Waduh, itu monyet! Gumam Chico panik. Angin berhembus lembab. Pepohonan tinggi menjulang menutupi langit. Untuk pertama kalinya dalam hidupnya, Chico merasa sendirian dan takut. Namun nalurinya sebagai kucing tetap kuat. Ia mencari tempat aman, memanjat batang pohon, dan tidur di dahan tinggi malam itu, ditemani suara jangkrik dan lolongan serigala. Keesokan harinya, Chico lapar luar biasa. Ia berjalan pelan mencari makanan. Tiba-tiba, bruk! Seekor ular besar meluncur turun dari pohon dan hampir melilit tubuhnya. Chico refleks meloncat ke samping dan mengibaskan cakarnya ke arah kepala ular itu. Sssss! Desis ular marah. Tapi Chico tak mau kalah. Meski tubuhnya kecil, cakarnya tajam dan cepat. Dalam sekejap, ular itu menyerah dan kabur ke semak-semak. Kabar kemenangan Chico cepat menyebar di hutan. Hewan-hewan mulai memperhatikan si pendatang kecil dari kota ini. Beberapa hari kemudian, saat Chico sedang beristirahat di bawah pohon, seekor rubah hutan datang menghampiri. "Hei, kau yang mengalahkan ular itu ya? Tapi hati-hati, di hutan ini ada yang lebih berbahaya darinya. Si Bara, macan tutul, penguasa hutan." Chico menegakkan telinga. "Macan tutul? Sepertinya menarik," jawabnya dengan tenang. Padahal, jantungnya berdetak cepat. Suatu malam, hujan deras turun. Petir menyambar. Dari kegelapan, muncul sepasang mata kuning menyala. "Siapa yang berani membuat keributan di wilayahku?" Suara berat menggema. Itu dia, Bara, macan tutul besar dengan taring setajam pisau. Chico berdiri tegak, bulu di punggungnya berdiri semua. "Aku cuma numpang lewat," jawabnya. "Tapi kau sudah membuat hutan ini resah, Chico. Hewan-hewan mulai memujamu. Aku tidak suka bersaing." Lalu Bara menerkam. Chico melompat ke samping. Serak! Cakarnya mengenai wajah macan. Bara mengaum marah, menerjang lagi. Chico berlari ke pohon, memanjat cepat, lalu melompat ke punggung Bara dari atas. "Lepas kau, tikus berkumis!" Bara berontak, tapi Chico menggigit telinganya sekuat tenaga. Hujan semakin deras. Tanah licin. Bara terpeleset dan jatuh ke jurang kecil di bawah tebing. Suasana hening. Chico berdiri di tepi jurang. Tubuhnya basah kuyup, napas terengah-engah. Hewan-hewan hutan satu persatu muncul dari balik pepohonan. Monyet, rusa, burung elang, bahkan ular yang dulu ia kalahkan. Mereka semua menundukkan kepala. Sejak hari itu, Chico tidak lagi sekadar kucing rumahan yang manja. Ia menjadi legenda. Chico, raja hutan dari kota. Ia memimpin hutan bukan dengan kekuatan, tapi dengan kecerdikan dan keberanian. Ia memastikan semua hewan hidup damai, tanpa saling mengganggu. Dan meski kadang ia rindu rumah dan bantal empuknya, ia tahu, inilah rumah barunya. Hutan yang dulu menakutkan, kini menjadi wilayah kekuasaannya. Akhir cerita. Setiap malam, di bawah sinar bulan, terdengar suara lembut dari atas pohon. Miau. Itu bukan sekadar suara kucing biasa. Itu suara sang raja, penjaga hutan yang dulu hanyalah seekor kucing tersesat.